Digdi sa DCGB. Hua! Hoo-ha! Diyos marhay na Biyernes, first Friday kan Nobyembre. Viva Señor Santo Cristo. All Saints Day. Magpasalamat kita sa gabos na santos asin santas na sa tuya man na individual na pinaghahagadan in intersesyon sa oral daw na pagbuhay-buhay. Sa aga naman, All Souls, ipangadyi niya to ang kalagkan mga nainot na apudkan kagurangnan kapartidarius o bako. Sabi nga ni Dabaga Padingnal, let's pray for the living and the dead. Ano man ang kasirimutan, mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday. Sagkod na kitang 10:30, tingog kan banwaan at tabi. Nag-iimbitar na mag-iriba-iba sa paagikan pagbutwa nin informasyones dyan sa palibot. Oy, sana po nadagdagan so para antabay ta fiesta official baga kamungunyan sa gobyerno imaging so mayoriya kan sa pribado. Sana po nadagdagan an sa tuya man na nakukumbinsir man mamuyang magdangog igwa man pala ning tingog kan banuan alas 9 sa DCGB. Lalong-lalo na po mga yaon dyan sa Legazpi lamang sa sentro, Albay District, sagkod sa Daraga. Maray na aga dyan kay Sir Ato Lim. Halitang day lamang na kumusta si Sir Ato Lim dyan sa tropa para dangog tayan. Talagang thank you so much dyan sa Petron Top Gas Gasul. Dyan yan sa Daraga. Sa may saudan bagay yung Petron Gasoline Station dyan. Yan, Petron Gasul. Yan, Petron Top Gas Gasul. Good morning sa Indo. Ingat sa pagde-deliver, mga pahinantes dyan, drivers, staff dyan sa Petron Top Gas Gasul. Sa men and women kan Petron Top Gas Gasul. Kumusta man kamo dyan sa Virac, Catanduanes? Typhoon Rolly ito arog kaining Petsada. So nag-devastate man kan dakulang lugar kan Catanduanes. Nobyembre 1, 4 years ago. Ano lamang ang sisibot-sibutan niya na pangudtuhan? Ang numero ko tabi 0942 670-1195. That's 0942-670-1195. As in 0966-730-115. Medyo may pagkapuro pareho baganing diit Dahil ka mo tabi malipat Dahil malibong. Ang globe ko 09660 730-115. And sa Smart 0942-670-1195. Sige. Sa Albay District, kumusta dyan si Rakasagtabi? Mga tropa ta dyan. Si Kasag, o dyan si Chu Henry dyan sa Macapa Corporation Compound. Sagod sa Kalinga ni Loria. Good morning, Tabe.
Maray na agad yan sa kay Sir Renen de los Reyes, nagkakumemorar kan ika-4 na taon kan bagyong Rolly sa Catanduanes. Maray na agad tabi sa imo Sir Renen de los Reyes sa Batu MPS katabi na Sir Renen, tama ba? Or dyan sa kunyan sa Virac MPS. Kung nagkakadae ko yung nagkakabarasang kunyan mo tabi, text mo Sir Renen, ano ka nakalis na mga programa niya to ta kunyan gulpian volume kan informasyones maging sa messenger ano tabi. Yan, Sir Renen, maray na aga. Paka-experience ko ngaya ka ito, Rolly, kakinusog, bagaday na matunong supag balos. Yung managad yung Typhoon Rolly. Katuwang tadyan ang news team sa luwas, Chief Jimmy nasalita, pading Jim, pading Jomar, si Joshua, si Karen, and syempre sa Manibela, Henry Mata. Sa control technical yaon dyan, si Pading Mal Baldo, dyan sa AM Band. Viva Señor Santo Cristo, dyan sa Dap-Dap Tabi, sa Batu MPS na palan si Renen, maray na aga tabi sa imo Renen, Sir Renen, mabuhay ka mo dyan sa men and women kan Batu MPS. Sa newsroom syempre padagos dyan ang tropa, si News Director Mardela ang nangingenot, si Angel, si Jen, si Mary Joy, tarabang-tabang sinda sa pagsumadakan bareta lokal, national, international. Si Madam Shaleron, diyaon man dyan sa production center, si Jimos Barrio sa social media platform, sindang grupo ang nagtatarabang-tabang mantabi Pati siya na nagkakabara sinindong social media page sa DCGB News Online, bareta, sinda po ang nagigiri bukaan. Sa satuya man na broadcast worldwide netwide, yaon dyan sa IT, Jerome Nico Martinez. Ako mapon sa indong servidor sa radyo, Pio Fernandez. Tingog kan Banwaan. Grabe itong kun nagsufrir kita nin baha digdi sa Kabikolan. So Batanes naman, we pray na sana daining buhay na gulpi na nadanyaran. Taan tuminakada sa induduman padingnal paros dispues uran. Gari sabay, tanaging super typhoon baga ito. We continue praying for them. Sa Batanes, pati naman po, so iba pang mas inagihan kan bagyo, yung Christine, digdi sa Kabikolan, pati digdi sa Albay, so mga nagkawararaan ng pagrugaring pagbuhay. Kung kita tabi nagpapararant dyan sa Facebook, kan epekto kan baha, nangaya dapat may mapanimbag padingnal, palpak ngaya sa mga flood control, may nagdirilin siya ngaya sa proyekto gabos-gabos. Ibiriktan sa tong atensyon, duman sa Espanya. Sa Spain, daiman kitang nababaritaan padingnal baga na kurakot, dahil man kitang nababaritaan na sinaputing infrastructure project, flood control, pero subaha duman. Mas matindi sa baha na sinaparta digdi sa Pilipinas. Espanya na ayan tabi. Nasyon na progresibo, abantido, both sa engineering, sa infrastructure, sa ekonomiya, sa siyensya, teknolohiya, komparado sa Pilipinas. So, what's the point that we are driving in here sa programang Tingog kan Banwaan? Ang punto digdi is,
gura numan ka gayon asin ka efficient kan flood mitigating infrastructure na ibugtak kan anuman na nasyon kung tatamaan ka talaga nin uran na sobra-sobra extraordinaryo warang magiginibo iyan. We have now the commonality. So nangyari digdi sa to sa Bicol, buda duman sa Espanya. And remember, bago pa nangyari so bagyong Christine digdi sa to, igwa na baganin mga nasyones na mas abantido sa to, engineerically, lilanto pa ning tubig. Ang commonality is yung excessive torrential rains. Daing magiginibo po yan, no matter how good or bad ang ipinag-implementar niya tong flood mitigation projects. So duman sa Espanya padinglad, so kasubanggi na monitor ta, tuminama pala duman na oran, kundig di sa satuya, kabaing sa naning sarong bulan, itong so Christine, more or less, na itinama sa satuya, iwinawa sa to sa laog nin poco mas o menos 24 oras. Sa Espanya padinglad, ukudon mo kumpirang bulan, bako pa de. Bako. Sarong taon. Kabaing na ning sarong taon na normal rain average per month. Sumadahon mo sudusing bulan, iyo so tuminama sa Espanya. Iyan subareta sa CNN, buda duman sa Euronews. Now, digdi sa satuya, so tuminama, balikan ta so kunyan, so Pilipinas, digdi sa tuya. Nagpapararant kita dyan, we are quick to conclude na palpak ang mga flood mitigation control projects. So tuminama na orang digdi sa satuya, dai na kaya talagang sustineran kan mga flood mitigation projects na yan because the rain was so excessive. Sabi duman sa CNN, buda duman sa Euronews, this is now the proof kan posibleng climate change. Bayaan ta naman itong Espanya, buda sa ibang nasyon, digdi naman kita sa Pilipinas. Ano nga ni padingnal so pangadji ni Bisa Pliloy na nag-birthday pa sa nabaka nakaaging aldaw? Horacio Imperata, Serenin de los Reyes. Bakong sabi ni Bishop Mamo Liloy Emeritus, portion duman sa Horacio Imperata niya, nagdadakol ang uran, baha, tig-initan, pagtugakan bulkan na sinibapa. Iyo na po iyan, so tuminama. Bako? That's the point there, tabi. Kita third world country, Espanya, abantidong nasyones, progresibo. Daing Panama, ano man na klaseng infrastruktura, pag ang talagang ibubu sa imong volume ng tubig is over and above duman sa projected na pwedeng mamitigar na volume kan uran kan mga flood control projects. O yan tabi. Kaya maski anong gibunta and ngoy ito ugod ta na kumuarog na kaini ang norm. Sabi nga ni duman sa kasubagong maagawon ko pa sa inyo na monitor. Sabi duman sa CNN buda sa Euronews. Ang kaipuhan ng ngunyan kan tawo sumag-adaptar. Narumduman ko pa ding susaro sa mga prinsipyong ipinagpundar baga ni ngunyan Congressman Joey Sarte Salceda padingnal kan gobernador pa siya ngunyan nga ni nagkakandidato naman na gobernador. Ano susaro sa prinsipyo niyang ipinag-inject sa satuya as a community? Preemptive evacuation. Tapag arog na kainian sitwasyon na dai na kaya na sustiniran kan anuman na infrastructure projects because
iba na ang characteristics ngunyan kan panahon, ang saro sa mga viable and doable na option tanganing masalbar ang buhay kan tao is react preemptively. Bago pa umabot ang kalamidad, araw ka itong sa pagbadig di sa tuya, gari pa ano nag-relax na kita padingnad, ano sa totoo lang baga, ta medyo haloy-haloy kitang dai binisita baga kan araw ka itong kalangkaw nin tubig na ang level nga ni garo riming bako. Yan. Kung ibalik ta itong so pinagpropagar ni Congressman Joey na preemptive evacuation, dai magsisiribot nin arog kay ni bako sa nadigdi sa Albay maging sa ibang rehiyones. Zero casualty tanan nata. Maski nga ni kay ito baga pinagkukwestiyonar ta nata mga tapi pa evacuar maski so mga daiman gayud pa evacuaron dapat na mga residentes. Igwa ni pinagsusunod kay ito si Congressman Joey na formula dyan sa disaster mitigation na mas maray na nasa safe side kita maski medyo maguro gastos sa gobyerno, magpa-evacuar kita kan mga residentes na vulnerable sa mga madlain-lain na epekto kang kalamidad kaysa magkaigwa ningadan. Dahilan taday kita nag-aktibar nin tama. Iyunan posibleng panglaban ta na sa nangunyan pa di baga bako. Preemptive evacuation. So saro sa mga ipinag-inject ni now Congressman Joey Sarte Salceda. Bako sa kung ano pa man na pagpropagar nin programa o pangaran. Pero iyan, iusupig tataram na duman sa CNN maging sa Euronews. Let us nga adapt. Let us nga employ ining mga madlain-lain na programa na makakasalbar kan tao because iba na ang characteristics ngunyan kan kalamidad. Pag minainit man tudong init baga baratak ang daga, pag minauran sobrang oran man lantop ang komunidad. So what you can do now? Makuang kanin mga infrastructure projects, ma-redesign ka and mapa-reconstruct ka, flood mitigation projects. It will take time. Maplano, maalokar ning pondo, mapagibo pa sana, ma-construct, pirang taon pa iyan. And here comes again so mga bagyo, mga baha. So the best way is itong supig ko niya ni Congressman Joey kay ito. Preemptive evacuation. Zero casualty ang kunyan, ang ang kumbaga byproduct o end product. Tama baga? Because day na ano man na klase ng infrastructure projects kung talagang bubuan ka ng todong uran na sobra-sobra, it can never, sabi na nga ni, accommodate such volume of rain. Torrential rains ang tuminama tabi. Sige pa ang langkaw kaan, sabi duman kan mga meteorologist. Sige pa, may pigi-interview mga meteorologist o CNN sige pa ngaya ang increase kayan kan torrential rains. Now, with regards ngaya sa infrastructure, maski ngayan ibang mga nasyones na progresibo, titamaan man kan uran bako sa nangay ang Pilipinas. Ano nang bitangan iso Pilipinas? Tatamaan ita tatamaan. Iyan na mga flood control mitigation projects. Day, maski dumambaga sa ibang nasyon, day naginibo. Mas mga maray pang engineering ko niya nindakaan, engineering design nindakaan duman. Wara ning naginibo. Japan ba kung binaha man sa Japan? Garo man sanan pa di tasa buubuan mo ning tubig na anlaog kan tubig kan na sa tubig pang sarong galon mawa iyan po sa nangyari sa to. So what the community can do is yun ang ganito maging preemptive kita. So iyan ang
pinag-iidaw man mga kang kadaklan ka ito kan narumduman na naman kan publiko so mga pinagpapara uro-otro ka ito nara kang gobernador pa si Kong Joey now congressman nara Dr. Cedric Daep maski itong sinong Rangasa preemptive evacuation stay on the safe side dawa maski maguro gasto sa gobyerno basta ang buhay a single life is worth na dapat paggastusan kan gobyerno lalong-lalo na kung ang pighurunan masalbar ang sarong single na buhay day mapiligrohan dahilan sa inaction kung igwaning minaaging mga kalamidad. Tabi? So yan ang mga uro-iristorya dyan na nagkakakurata naman sa luwas. So, kung baga ngay ito ni Kong Joey, preemptive evacuation, zero casualty, na ma-reiterate na naman lamang kunta na sa mga maabot na doon. Dahil kita naghagan na igwaning kalamidad na mangyari. Pero mas maray nga itong napaparumdum naman kita. Buda ma-re-inject giraray yan na practice na digdi sa probinsya ng Albay. Hopefully nga baka siyempre dahil pag eleksyon, kung manggana si Kong Joey Gobernador, makunya naman ma-emphasize na naman. Bako na zero casualty. Yan na preemptive evacuation. Day piglalaw man na itong tubig na ito Ilingan na itong mga retrato baga dyan sa Bareta, sa Facebook, sa Espanya. Matindi. Pero bago pa yan, igwapang mga nakaaging nasyones na binaraha ng todo. Brazil, gari Brazil, iyo man So Brazil baga, tama, Brazil may narumduman ako. So presidente nga ni kang Brazil, kan magkaigwa man duman ng Great Flood, siguro 3 months ago. So rekomendasyon ni duman, sarong bilog na munisipyo ba iibakwar na. Bilog na munisipyo. Talinan to pa na kan tubig. Dati ito pigaabot ni tubig yan na po ang nagkakakurata dyan na istorya. Mga kunyan sa palibot darakan after effect kaining so nag-aragi na yan na bagyo sa Satuya. Saro pa at least ngunyan padignaltan, nakukunyan tanan, nahihiling ko na dyan sa posting kan DOST Pag-asa. Itong pinag-inject ni Congressman Joey baga kang gobernador pa siya. So, par plus 5 padignal, yan. Ang par baga, ang gustong sabihin, Philippine Area of Responsibility. Dinagdagan ni Kong Joey, plus 5. Gustong sabihin, 5 aldaw bago umabot o kaya lumaog sa teritoryo kang Pilipinas, pinag-aadala na din marhay kan Pag-asa. Kan gobernador ka ito si Kong Joey baga, iyon ang pipatrabaho kara dati ka itong Yusek Jun Dalida. Kan bako pang retirado si amigong Jun Dalida, si amigong Jun. Nag-retire na ito 5 aldaw, bago pa maglaog yan sa teritoryo kang Pilipinas, adala na ang estado kan maraot na panahon. Sa inmaagi, ano ang darang paros, auran ka ini, yan. In that sense, paglaog niya man sa teritoryo kang Pilipinas, nakahanda na ang sa tuyang lugar. Lalong-lalo na kung ang tatamaan Bicol. Par plus 5. Ngunyan, nahihiling tanan sa mga posting kan DOST Pag-asa. Uyan na baga, paladan nga ni kita ngunyan, maswerte kita ngunyan, kunya na visualize ng maray kan komunidad ang bagyo pa rin ka ito nakakatabang ng maray ini sa to ining kunyan ining internet pa rin nakakatabang ng maray ka ito grabe ang paghinguha midig din na maritrato sa saindong kaisipan ang bagyo kun hainata ka ito baga pig-interview ta si defuntong Tony Arispe. Dahil pa kayo kan mga or internet ng padingnal na nahiling sa Facebook yan sa palad nindo sa cellphone kung sa inso direction kan bagyo guro ano kada kula yao na suuran may pula may yilong nahiling kamo dyan ng mga graphics kat kayo pigihingo kami sa paagi kan pag-explikar kan bagyo o pagtaram sa na dining kunyan dining visual ngunyan madali una kaya nasasabutan na nindo ning maray ngunyan iyon ang tabi ipinag-inject ni Kong Joey yung par plus 5 in that sense napipreempt na niya to so posibleng hiro kan bagyo nakakapag
ibakwar na kita preemptively kung kinakaipuhan. Yan. Sabi ni Sir Renin, ang saro sa dapat isipon ang mga pagtanom talaga nin kahoy, lalo na sa mahogany, gasurop nin tubig. Tama yan, mahogany. Pati iyan na sudyan baga sa may baybayon. Ano ito pa din nalingan ko? So, bakawan. Sudyan nga ni isa may Embarcadero, may tinanong kita diyan kay ito, yung KBP, Darakulao na. Bakawan. Kaya mas kiinanod infra kung talagang tatamaan, mas kiinano ang infra kung talagang tatamaan kita, adaptation, mitigation, preparation, and action, sabi ni Sir Renin de los Reyes. Sabi ni Sir Renin, A to C to, Alba in action on climate change. Tama ka dyan. And PAR plus 5 formula. 5 days before pumasok sa PAR, in place na gabo, secured na, and go for goal na zero casualty. Sabi digdi ni Sir Renin. Dahil siya na magpara-monitor sa Windy App and other international websites. Oy, si kinatawan na RB Borihon. Good morning, tabi. Kinatawan RB Borihon. Mangroves. Mecca. Binaha man yung Mecca, tabi, Sir. Diyan sa First District, sinasabi, ini si kinatawan Borihon, tunay ini. Lutong-luto ini sa kunyan sa arog kaining mga hururon, adaptation, mitigation. Panahon ka ito narakong Joey, sarabay-sabay yan. Kinatawan na comebacking, kinatawan Raul Borihon. Primer Distrito kan Albay. RB, Raul Borihon. A to C2. Okay to, sara kinatawan Borihon. Sinda, Governor kay to si Kong Joey, sara kinatawan Borihon, yaon dyan. Kaya nararapat lang na ang mga personas na iniyaon sa kunyan giraray sa sirkulo First District kinatawan Raul Borihon. Ipiga para bara sa tapaan ining mga sa Facebook minakurungklud. We respect ining kunyan mga sa indong rant ining mga conclusion nido, pero sabi ta nga ni dawa guraano kagayon sa tuyang infra project kinurakot man uda ipadingnal. Tasubulyum kan uran is over and above duman sa design na nakatuudan ta. So binagsak digding uran sa satuya. Tiga para urot tabaga ito kay sa mga nakakahuruntang forecasters kan Pag-asa Legazpi nga yapiyo. Pigo compute ninda o yan na nga yao. So ibunubo sa tuyang uran kan bagyong Christine Salbay kabaing na ning sarong bulan more or less. Ibinubo sa nangay sa laog ning sarong aldaw. Bako kaya baha. Di ba? Sa Espanya, anong bulan pa dingnal? Sarong taon. Binubo sa nasa laog nin poco mas minus 24 oras. Sarong taon na kuan kan uran. Bulyo. Kaya dahil man sa mga flood mitigation din man naginibo. Arog po kayan ang kunyan sabi na nga ni level nin sa tuyang pagpresentar kan mga sistema yan na analogy So, pigre respetar tamay na mga kwan sa Facebook na palpak nga paano sa flood control. Okay, that's human tabi Pero it can never withstand man na klaseng flood control mitigation project maging third world country o maging first world country kung talagang ibabagsak sa imong uran is way beyond the limit, sa normal limit. Ay, walang magagawa yan. Sige, Oras Pilipinas, alas 9:35. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Enervon Z+. All new best ever Enervon. Enervon Z+. Brought to you by Knorr. Pag Friday na, Munggo time na with pork cubes. May sarap ng 1 kilong pork in just 1 cube. Ang pinakabagong Sir Fabcon. Fresh and bloom. Para blooming bango pa rin ang damit. Kahit pawis. Gloria, Kaloy Andes, Gloria, siya ay mapagkalinga, Gloria,
Distrito 2 mahal niya, Loria. Kaloy Andes, Loria, Loria. Kalinga ang hatid niya, Loria. Sa barangay man o bayan, Loria. Kalingang Loria ay nadarama, Loria. Si Kaloy ay kapamilya, kapuso, kalahi siya. Tayo na Distrito 2 for real change. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Si Fem Imperial sa pagserbisyo ay the best phone pakaidto. Namatay ang kantao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si Fem Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa kong banwa. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Di sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Pasalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, Provintas at mga boss. Si Fem ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa kong banwa. Si Fem, wala ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si Fem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial, termina niya tong malalaoma. Si Fem Imperial na pagdabaan kulangi. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap, meron pa ba? Asim kilap ng pamilya. Asim kilip, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr! Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada. Aksyon Barangay kontra dengue. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa 1 linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga alulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Isang paalala mula sa inyong DOH. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis.
Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Ismail sa Ligaspi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham. Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Syudad kan Ligaspi, si Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee. Para sa Ligaspeño si JP Lee, serbisyo na matanos. Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, handang magserbi. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap na nasaba. Asim kinap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr! Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subukta na ini tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos, abogado kang gabos basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating approval. Ang sa tuyang congressman, Albay ahead ang atang lahat. Kong Joey Salceda, Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Yes! It's Christmas time! Dingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Merry Christmas! Yun na pala na, no? Madali na. Ege, dire-diretso kita kan istorya dyan sa luwas. May report si Kumpadreng Al. Kumpadreng Al, maray na Al daw. Please go ahead na tabi. Good morning. Sa aga pa, nagbubulsa ng boses ta. Oho, nagwawara ang signal. Tapati. Nagbabalik-balik. Okay na pa na eh. Okay Sige, na. go ahead. Sa aga pa, mga handaan sa kanaharong base sa pinagtuudan na alay sa mga kalag na pwedeng magbisita sa lambang pamilya sa selebrasyon kan Ondas. Digdi paningon yan sa mga harayong barangay, iyan ang pirming pinaghandaan kan lambang pamilya. Pagkatapos magbisita sinda sa mga sementeryo, kung bakongon yan at yan banggi, sigurado ang volume kan mga mapasiring sa sementeryo sa aga. Igwa pa man, ang iba nga ni kaso banggi, digdi sa Forest Lake, digdi sa Serenity, sa sitio Tagongtong, Kantaysan, dakol ng mga nagbirisita. At yan, alas 4, may misa man sa Forest Lake, si Father Rex Arjona o kaya si Father Kevin Bonasier, and alas 5:30 naman at yan sa Borabod Catholic Cemetery. Ang mga barangay tanod man kan Taysan, mga polis sa Sipak 4, kaya naman sa pagigibon nindang pagtaon ng asistensya sa publiko. Ang nakadaklan kan mga pamilya, sa aga pa talaga ang preparasyon sa pagkataon ng respeto sa kalag, sa indang sa tuyang pagtubod na ang mga kalag pwedeng magbisita sa lambang harong o lambang pamilya. Kaya ngunyan, haros kalmado pa man, kaya pigilaw man na talaga sa aga ang mga preparasyon man na pigigibo kan lambang sa lalo ng kanya-kanyang pamilya sa pagsabat ngunyan kan Ondas. Yan pa ang informasyon digdi sa Southern Part kan Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat Kumpadreng Al sa mga istorya hali dyan sa sur na parte kan Legazpi. Yan. Sige, may istorya pa. Sunod ang taan report ni Joshua Bino. Joshua, good morning. Go ahead. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga paratabay. Roso na ang tabungon niya na pagkaaga. Digdi sa Daraga Public Cemetery sa Barangay Binitayan, digdi sa Daraga Albay, Tabik, Sir Pio. Kanya-kanyang linig, kuskus kan mga pansyon, asin na pintura kan mga pangaran. Marayan na dilin siya ngunyan, Sir Pio, ang mga kuro kabataan, layo nagipintura, nagle-lettering sa mga nitso
minapatak na inipalan 350 pesos sabay na sa pinturang puti muda sa littering kan pangarap muda iba pang nakasurat sa Nitso Tabi Serpillo sa kunyan ongoing banal na misa and reparong matawo na talaga din sa simbahan kamagin ang luwas Tabi Serpillo ining kalabaan kan barangay Binitayan gilid kan tinampo halabao na ang mga nagpakapararking naging pasistema palang Tabi digdi Serpillo so mga pampublikong lunadaan dahil naman tigtugot na maglaog pa digdi sa barangay Binitayan maagi pa digdi sa may atubangan na imikan na sabi ng Campo Santo. Ang aagihan ng Serpillo kanhaling Legazpi going to 3rd District area ini ng Duterte Highway and so mga kunyan man ibang bihikulo tighapaan naman Serpillo duman sa may crossing Banyag nalay naman magdiretso digdi sa barangay Binitayan para na sana ini sa mga mabisita digdi sa naman nambita ng Campo Santo tangani ng makalikay sa traffic asin anuman na mga aksidente na pwedeng darahon Tabi Serpillo kung in kaso nagkaiguani na gubot na bulos ni na trapiko kung kaya iyon ay naging pa sistema kung pakasod pinag-implementa na Tabi ni Serpillo Legazpi going per district pag-abot mo digdi sa may barangay Binitayan sa tinampong palalaog ng barangay Kilikaw matiko ka na dyan Serpillo sa tuo maagi ka Duterte Highway ang lawas mo crossing barangay Busay Iyo. yan trastanto Serpillo digdi sa laog ka na Campo Santo kasi bago nakababantayan tati guhusay kan pulis sa sarong babae na nagbisita sa sayang na maaram na kapamilya mula sa para pintura. Nagitunon sa babae nagbayad na ngaya akong 1-1 ang huron tabag ngaya toto nag-down payment na ngaya akong 1-1 para pinturahan litteringan so mga Nitso Tabi Serpillo pagbalikan babae niya na pagkaga dahil kinina uyunan ano mangyayari yung naguro na nga kitang pinturahan niya kung ano nga sa binayag ko sa udma iyo man giraray nga kaya na nga sa binayag kong 1-1 nagpapasuway na sa babae mula so para pintura Tabi Serpillo sabi mga para pintura yan lang nga paghahanapan mo nga kami kan 1-1 ano nga sa trabaho mingi ba isa na nga may nagbuburot po pala na siring tayo ng mga istorya digdi pasaruhay na minsan kaya mas marami na nga talaga karo kung mapapintura bantayan ito bago, iso, binilid na, hindi ko alam kung sa'yo na dinarakan na polis, tangali na makapag-horon maray so do, at medyo nagkukusugan na kiboses, pati mataw-taw na Serpillo, hindi sa laog kan daraga public cemetery. Interest tanto Serpillo, naagihan ko man digdi, so pinaglubungan baga, ni former congressman former Bicol congressman Rodel Batocade. Iyo. Medyo may nagbisita naman Sir Tita para naman ng Borak ang sa iyang nahihinlayan. May mga nakapatinti naman ng mga kandila. May nakasurat pa lang sa puntod kay ni Sir Tita ni Congressman Rodel, "Here lies a man slain for wanting to serve his hometown." Yan palang sinakasurat sa iyang puntod na yan. Panot naman Tabi Serpillo kay Borak and Candila sinyales na talagang nagkapiran naman na mga kaparientes niya ang nagbisita sa iya. Digdi sa laog kan dalaga public cemetery. Igwa na dyanin nag-officer ning responso? Down duman Serpillo sa may simbahan sa ongoing na ang misa and sa gilid mismo kan chapel yaon duman so naglilista para sa mga pamisa. Pamisa so mga paresponso. Igwa ka na dyan ang nahiling na tarpaulin ng mga kandidato sa laog kan cemetery. Ay, iyan sila Serpillo tawara tent ang igwa. Tent lang pero sa mga tarpaulin hindi makasupog na. Kunigang magbugtak siya. Tabi, Serpillo, na presenteng sitwasyon ligdi yan sa Daraga Public Cemetery, Barangay Binitayan, Daraga Albay, Pizza Uno, Nobyembre. Joshua Bino, BCGB. Salamat Joshua sa dagdag na istorya hali dyan sa Binitayan, Daraga yan na Catholic Cemetery. Uyo man agad Angel, yun na ito ang mga pahit. Apudan ko nga ni si amigong Jubay. Tabi ano.
Sige, ano pa ding Nald, pwede kita na yan. Sige, may hanap buhay kita tanganing indiretso na sa Baret alas 10 ni siya. We will be right back pakalis ka nagkaperang pagirumdum. Gloria, ikaw ang aming pag-asa, maka-Diyos, maka-tao, hindi tayo pababayaan kung tayo ay magkakaisa. May pag-asang magbago pa sa tulong ni Kaloy Gloria. Sigurado una ang masa, tunay na albayano sa segundo distrito, tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco. Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Sing along with me and Curtis! Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di mo ka move on dahil sa sipon? Magbagong Neozep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozep Forte. Walang hinayang, bawi na ang araw ko. Neozep Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozep Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ano man ang atubangon ta, sigol si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, ligas sa city feels so good. Ang sabador na malalaoman ta, sigol si Sunshine Imperial. Gabo sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad ang sinpang salud, para sa gabos na ligas penyo. Kung si Sunshine at your service pro, para sa gabos na ligas penyo. Ligas penyo, ligas penyo, serbisyong Sunshine
nga abogado pa. Yan si Governor Grex Lagman. Dakol na programa, dakol nang naitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon da imo maikumpara. Kung ang hururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay da idyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon. Mga pangako niyang daing niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon. Tatao makitaw, talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo. May paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Governor Rex Lagman, tunay na padaba. Ang albaysi, Governor Rex Lagman, maaasahan. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng complete application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service, an oras alas 10:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagpaabot nin pakikidamay si Japanese Prime Minister Ishiba Shigeru sa mga naging biktima kan Bagyong Christine sa Pilipinas. Sa sarong news release, hali sa embahada kan Japan, ipinaabot ni Ishiba ang sa iyang suporta kay Presidente Bongbong Marcos Jr. asin sinabi na nasasabutan ka na kaanian kadipisilan asin distroso na dinarakan bagyo. Katakod ka ini, tinauan doon ni Ishiba ang kahandaan kan Japan na magpaabot nin tabang sa nasyon, partikular na sa mga lugar na sobrang naapektaran kan Bagyong Christine. Yan ang pangalas Jess na bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Melaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys! Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Mega One. Ang Mega One ay kinalagso sa muyang tech department yung kainit-inuting kinalagdigdi si Pading Nalday. Kinalag yan tabi. Ayun tada sa natadaghang kaya so sa tuyang i-refresh mo tabi kunyan Pading Nald. Sige di diretso kita kan sa tuyang programa tingog kan banwa ni tao
na may ghosting. Bata lawig pa itong hahabulon ta. Ayan. Ayos na pa de. Sige, tahabulin mo na yung kwan dyan. I-reset mo muna. Para mahabol-habol mo. Signal mo lang ako. Dagdagan tan istorya dyan sa luwas. Nasa linya ang news team si Karen Ala. Karen, good morning. Go ahead. Yes, Sir Pio. Good morning, tabi sa imo sa gabos ng mga parantabay. Walang takaman tabi kisitwasyon ninyan sa Albay Catholic Cemetery. Sa ilang tutunto naman ang pagdaragos-gagos kan mga personang maawit magbirisita sa indang mga namayapang mahal sa buhay na nakalubong sa naunang bita na Camposanto. Kapag uro-obserban nato sa laog tabi Sir Pio, may mga magkapira palanggad sa presente ang nagpipirintura kan mga nitsyo kan sa tigapod na nagliletering upig papakiring tabsungaran kan namayapa. Agad may mga nagtitiririk na kandila, pakiburak pati man sa chapel duman, igpipirilahan na ang paresponso sa mga kalag. Ngayon tabi Sir Pio, kaya o naman sa nakita digdi, may istorya kung sa mga nagkapirang tao na nakaurunta sa Camposanto Kasubago sana, ipigtaram tabi ini sa tuya Sir Pio na pinagbawal na daan pagbuktak ng mga fluorescent o pailaw duman sa laog kan Albay Cemetery. Sinsabi man kan nakaurong niya itong nagparesponso. For the first time ngayon na magiging madiklom kita digdi sa Camposanto, yan, ang pangalihong pigtuturo na may patakaranda kay ni, iyo ang simbahan ning ang Diocese of Legazpi. Gustong sabihin Karen, at positive ito sa informasyon na daijan mo niyan ni mga sudati mga kaitong nakatuda na may connection in mga kuryente, pailaw sa mga pansyon, over? Ano po kayo si Pio? Pagustot na laging maaraman kan di si Jimmy sa totoo, kung may nasabi man ang ganda patakaran ng simbahan kayo ni, di naman tas, so kura paro ko kan St. Gregory the Great Cathedral na si Father Lyndon Balubar. Oho. Kanyan, pulis na sinabi kayo ni, na warang katotohanan na may patakaran sinda kayo ni. Ayun. Wala nga akong aram digdi. Gunta kay Father Lyndon. Nata ang mga taong simbahan, magbuot kan pailaw dyan. Sa dahi mga karapatan ang simbahan na magpugol kan pailaw dyan. Ta kung gusto nga magtarakod ilaw kayo ni, ano maginibumi? Yun. Dagdag pa ni Father Lyndon Balubar. Ang tigailing niya, sibling an aleko ang nagbawal kayan. Sin nagtao kipatakaran, ta siyempre ngaya, makuha, makikuryente, bakon sa aleko. Saro patabi Sir Pio, o ang mga nagnunuro negosyo dyan na nagigibuki paraan para magparakod kilaw. Halimbawa ngaya, sabi ni Father Lyndon Balubar, 200 ngaya ang pagtakod sa kada puntod para magkailaw. 200 kada pansyon, kada sarong ilaw. Yes, Sir Pio. So, basta yan, piglarar kan St. Gregory the Great Cathedral si Cora Paroko Father Lindo na daisin na nin direktiba na ipagbabawal ang magbugtak yan ng pailaw.
Tama katabi dyan, Sir Pio. Fake Sige. news na yan. Dahil katotohanan, dahil wag turubo dyan. Marangal, patigberiti karta. Okay, yan tabi, Sir Pio, ang istorya sa Albay Catholic Cemetery. Karen Alawit Boy, DCGB News. Salamat Karen sa dagdag na istorya hari diyan sa luwas kasabay si Boy sa paglilibot sa manlain-lain na Campo Santos digdi sa satuyang lokalidad. Dumang kita sa Premier Distrito Canalbay. Aramon ta daw ang dagdag na istorya ni kumpadreng Jomar Bian Pading. Jomar, good morning. Please go ahead. Salamat pa rin, Pio. Ano yung nakunig sa ipatura kan pulisya sa Banuan kan Malilipo. Aramon taman kay Captain Alex Alcantara ang preparasyon kan Malilipot PNP. May connection digdi pa di sa pagselebrar ta kang Ondas. Duang kampusan to digdi, ining sa Tugawi, so old, tapos ang Isidro Sunyo, parehas iyan na yaon lang halos sa National Highway. Siyempre, asahan ta na pwedeng magkaigwaki traffic. Kaya aramon ta kay Captain Alcantara kung anong pa sistema. And of course, palampade, isabay ta naman ini. Ako baga, miyembro kang mag-PPD. So, Municipal Advisory Group for Police Transformation and Development. May ano man kami, sa pangito yung katabako akan Malilipot PNP, may relief operations man kami, hindi sa mga nagkaarapektaran kan mga bagyo. So magkakaigwaman ko niyan daw ang grupo sa panginot kan na Malilipot PNP in relief operations. Ang mga ipapanaw may halipang takluban. Pade. Kaya lang nasusubo ako pagparataram nami. Tadi akong partisipasyon ko dyan, tabi sino na ko. Nasusubo. Pero membro ako kaya. Kaya dahil ako nagkakarta. Ako niyan, meron sanada ako nakatabang, maski mag-repack na ako nakatabang, tabi sino na magkakita. Anyway, si Police Captain Alex Alcantara, kan sinabihan ko na ma-interview, Pio Fernandez, sabi sa kuya, aki pa ako, bigyan mo po na. Captain, si Pio Fernandez sabi, nasa ibong na linya, pwede may maraman ng mga preparasyon kan Malilipot PNP sa pagsilibra kang Ondas. Live kita sa DCGB. Hello. Ako ay Idol Pio Fernandez. Magandang umaga po sa hindi po mga pagpakinig ng programa ninyo. Opo, good morning Tabi, sir. Ano po? So far, kumusta ang kunyan dyan? Sa tuya ng ipinag-adaptar na preparasyon o kaya preparasyon ining lakdang para sa pass orden. Itong sa Ondas natin na Chief, go ahead po. Po, so far po, nakapaglalagay na kita, establish na tayo ng deployment dito sa duwang sementeryo, dito po sa Barangay 3 and duman po sa Barangay Raya. Opo. So nakapag-deploy na po tayo ng mga tropa and of course yung mga kasamahan natin sa ibang sa department like po ng Bureau of Fire, Coast Guard, and LGU, and at the same time po yung ating mga force multiplier, ito rin po katuwang natin para sa pag-maintain ng peace and order. Iyo po, opo. Now, Sir Tabi, ano ang kumbaga concern, both yung yaon diyan sa sementeryo, budaso mga pigwawalat ng mga harong tabi? Ay, opo, maliban po din sa security tabi sa sementeryo, yung mobilita po, tuloy, panagos man po ang pagpatrolya, dahil alam ta po, yung mga iba ay talagang nawalat na mayong tao sa harong ninda. So, pinaga-anticipate ta yung mobile patrolling ng mga mobile tabi sa Banuaning Malilipot. Iyo Tabi, oho. Kung anong kuan diyan sa entrada Tabi kan duang kampusan to Chief, nag-physical inspection kamo kan mga darang bag, buda nagkakapkap kamo Tabi, gulpi bagan babawal mga patarom, inomon Tabi, go ahead po. Ay po, tama po kayo. Actually, pinagbabawal na po talaga yung pagdaran ng mga matatarong na bagay, katulad ng kutsilyo at siyempre po yung baril. And yung alak din, bawal din po ang pagdaran ng alak. And of course, yung mga speaker na nakakadisturbo, pwede makadisturbo naman sa mga kaibanuwatan na maligdi sa sementeryo. Kung halimbawa igwa pa itong mga mabadas baga, malinig pa kan mga awot, mga rikot sabi sa 3rd District, pitutugutan may darang sundang Tabi, malinig mo niyan, over?
Pwede pa naman po, provided po after po nilang magagamit, itago po nila and dapat po naka-safety, nakasasarungan. Iyo tabi, oho. Di kun kuan aro kay anong oras unexpected nindong volume kan tawod yan sa duwang kampusan tungan tabi, Chief? In-expect na po na mamayang hapon, mga bandang alas 2 onwards, ang abutan po kan mga mabisita dito sa duwang sementeryo ng Banuaning Malilipot. Iyo. Kunyan bagaan nasa may kuan sa may mayor na kalye, tama, Chief, sa may mayor na kalye? Opo. Paano Opo, so tama po, traffic tama. ta dyan? Sa ngunyan, maluwag pa naman po ang traffic digdi. So, mamayang hapon po siguro inaasahan pa na dako na madigdi na may madarang sakyan. And ito man, for less man po yun yung kakalabaan ka na luwas kang sementeryo. So, siguro, siguro ipapakipay may ining sa gilid kan tinampo. Iyon, opo. Okay, sige. Now, dumana kita sa kunyan, so sabing pagtauman dito ng asistensya tabi, mga tabang sa mga yaon dyan na so biktima kan bagyo. Go ahead po, tabi, Chief. Apo, mayroon kami mga selected families na dudumanon at siya na hapon sa iba-ibang barangay digdi sa Banuaning Malilipot. So nakapag-mobilize po tayo through the help ng Municipal Advisory Council. So, hindi po nakapag-ipon kami ng pwedeng itaong tabang duman sa mga apektadong pamilya digdi sa Banuaning Malilipot. So mamayang hapon po may migay po kami na dikit na tabang tenda. Oho. Ano man so nabaro-baro ta dyan na itatao tabi? Iba po kita nga bagas and mga good food items na ipapanawa dyan. Ay, opo. O di sige tabi, Chief, kung ikaw ka pang gustong idagdag man para sa mga taga Malilipot sa pas-order dyan, go ahead po. Apo, salamat po sa pagtawaning sa mga mapunta po dito sa sementeryo. Pasiguro po kita ng payong dahil gabi po ang init mo niyan. And pangdua po, di na po madara ni mga pinagbabawal. Katulad po nga yung mention ko kasabago, yung alak, masalam na bagay, and yung speaker na mga istorbo dito sa mga mapunta sa sementeryo. Okay. Salamat din maray, Chief. Mabuhay po. Tabi ka mo dyan. Salamat po, Idol Tio. Salamat. Thank you po. Sige. Okay, thank you very much, Police Captain Alex Alcantara. Pade, ang i-distribute mo digdi, ang ibadigdi, hali ini sa provincial government kan Tacloban. Yun. Nagtausing ganing tabang, duman sa Naga City. So iba, dahil lang takamidbid man so iba ming miyembro digdi, iwinalat, ipanauman yan nindo ini. Iyo, very good. So kaya talagang tunay na relief operations ini pade. Aside kan igwaman na sa mga miyembro na nagkasurolisit sa iba pa na mga kamidbid, iyo kan i-distribuer mo niya na hapon. Okay. Kaya pa rin makadagdag na barata, Jomar Bian, DCG. Salamat pa ding Jomar hali dyan sa 1st District. Pading nahanap buhay ba? Okay na yung natin dyan? Sige, go ahead. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. Nandito ka na, Lola! Sobrang enjoy ka kasama, Lola! Lagi mong tinutulungan si nanay mag-alaga sa akin. Lalo na kapag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ikaw po ang nag-aayos ng mga gamit ko. Hinahandaan mo din ako ng mga pagkain na masustansya. Yan ang lola ko.
Tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padabata ang banwaan kan uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Jan Trinidad, sasabayan kita. Si Jan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Jan Trinidad. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kahit pawis blooming bango sa Surf Fab.com. New Surf Fabton Fresh and Blue. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, Kahit pawis blooming bango sa Surf Fab.com. based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Gloria, ang kailangan ng bayan sa segundo distrito tungo sa pagbabago. Merong kalinga ni Gloria, kalinga ng masa. Si Kaloy Andres Gloria, mahal ka ng masa. Tunay na albayano sa segundo distrito, ang tunay na pagbabago. Kaloy Andres Gloria. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumikas sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente. At siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada, Aksyon Barangay kontra dengue. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa 1 linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga alulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Isang paalala mula sa inyong DOA. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albay
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! It's Christmas time! Tingugan Banwaan. Pio Fernandez. Sa totoo lang, sa aga dapat bagaan pagpasiring sa mga kampusan tupading daldano. Tago niyan, no? All Saints Day. Sa aga dapat talaga, kundi ano daw ang kapinuunan ka ta nausuan arog ka inilugod na pet sa uno, lalo na banggi. Then pagkados, pambihira ng yaon sa kampusan to. Yan. Pambihira ng gad. Minapasira rin dyan, uno, lalo na banggi. Diyan sabagay, sinabay na siguro. So, tangon yan, baga, magpangadji kita para sa mga santos asin santas, nagpasalamat sa indang intercession baga sa mga kahagadan niya to. Pero iyon na iyan ang nakatuda sagkod niyan, iyon na ang practice usaga pa man talaga ang All Souls Day. Sige, sa pangarang kambilog na pers, naglao po kami na tawan mi naman kamo ng serbisyo sa abot kan sa mayang makakaya sa programang Tingog kan Banwaan sa pagikan informasyon kalingana sin iba pa. Happy weekend, viva Senyor Santo Cristo. Mahal na Diyos ang magbantay. Dahil maghali, masunod tulos ang samuyang news director si Mar Dela. Ako man po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan.